Lo, tungguin bentar ya. Gue sediain kopi dulu. Wah. Set. Apaan sih lu? Tuh, balik lagi kan? Tunggu lagi dah sama gua dah. Gua mau ngapain nih? Balik lagi sama kita biasa. Ngapain kita? Main tebak-tebakan. Tebak-tebakan. Bosan-bosan dah lu. Bodo amat dah. Terlalu dah lu nonton kagak dah. Yang penting yang lu sabrek aja sabrek. Oh, sabrek. Go. Nah, Nih, tebak-tebakan nih buat lu, Go. Apaan? Kira-kira lu bisa jawab gak nih, Go? Gua mah udah pasti bisa lah. Yakin? Iya. Lu kan bego. Emang gua bego, tapi gua nggak tahu lu. Tapi lu sekolah kan dulu? Gua enggak. Hah? Enggak. Ya Allah, kasihan amat. Nggak sekolah beneran? Enggak sekolah. Ya udah nggak apa-apa dah. Gua tebak-tebakan sekolah nih ya. Iya udah sekolah. Saat sekolah, Heeh. anak-anak upacara di Gampang banget itu. Di lapangan, Salah. di kelas. Salah. Emang depan? Diri bareng. Lah kok diri bareng? Diri lah. Masih di Deprok, mutahilan. Oh, iya. Gantian lu sekarang. Gua. Ya. Gua dulu nih sekarang, lu kan udah. Pusing. Ya gua dulu sekarang berarti. Pan gua kata gitu tadi. Oh, lu kata gitu. Ini gajah nih. Ya. Gajah. Ini bukan gajah. Emang apaan? Dugong. Dugong. Gajah bisa menyemprotkan air karena punya Belayan. Ya Allah, lu kayaknya haus belayan, lu emang gak pernah dibelai ya, Pak? Jomblo lamaan sih lu, kalah, Belalai. kalah, Shh, gitu. Lah, terus apaan? Kemauan. Lah kalau kagak ada kemauan dia kagak bisa nyemprot, kagak mau nyemprot. Kalau dia emang kagak mau nyemprot dia kagak bakal nyemprot lah. Dia harus ada kemauan dulu baru bisa nyemprot. Baca. Udah kok, gitu doang tadi. Ya udah, Tebak-tebakan lu. udah. Cetek amat. Ya lu bisa jawab kagak? Elah, kalau bisa jawab aja. Kagak bisa sih, emang ngablu Ya jawabannya. udah, lu buruan sekarang. Udah, sekarang, ya. Iya, sekarang lu mendingan. Gua kan tadi udah. Ngomong Gua tadi udah, lu sekarang lu. Ngomong lagi. Ngomong mulu. Nih. Es apa yang isinya santan, kelapa, nangka, alpukat, duren? Gampang banget itu mah. Lu mau ngelain gua ya es buah lah. Ya, es buah. Lah emang salah? Salah. Bukan es buah. Es Ayo. mambo. Pingkan. Artis tuh mah. Mantan gua itu mah. Dia emang. Iya. Mau lu sama dia? Dia Dianya yang mau nggak? Iya kan? Nggak tahu gua apaan. Payah lu. Es berat lah. Lah kok es berat? Lah isinya nangka segede gini. Kelapa segede gini. Durian segede gini. Ditenteng ya? Tenteng. Lah berat. Mau ditaruh di mana baskom? Nggak bisa itu bentar baskom. Iya. Gua mau bukan ngapa? Ngapa lu bengong? Baunya. Mikirin apa? Buset. Kan, ngantuk. Lu mau saya mau bikin kopi, mau bikin gua kopi. Mana kopinya? Iya, gua lupa. Bikin gua kopi susah. Ngantuk banget apa? Gua ngantuk banget ini. Kopi. Kopi. Gua suruhin kopi. Iya. Hah? Gua suruhin kopi. Buset. Yang deket-deket banget. Gua udah beres. Nungguin ya. Iya. Nungguin. Jangan lama-lama. Nungguin. Jangan lama-lama. Ya. Lo, tungguin bentar ya. Gua sediain kopi dulu. Aduh, nebak juga gua akhirnya. Sama bener lu kalau Sama ya? Biasaan banget lu kalau suruh bikin kopi, keluyuran dulu, mana sih lu? Biasa. Kan gua Ayo lah. tukang kopi interdunia. Gua mau ngopi dulu ah. Di keliling-keliling dunia. Gua amat terlalu. Minum tuh, masih panas. Bye, bye. Awas lu seruput lagi begitunya. Ya. Terus ya. Bang. Ya elah. Mereka banget. Kenapa sih? Gua tumplakin ke muka lu nih. Masalah apa? Ini. Ini yang ini nom. Ya kan gua nih panas. Bodo amat. Ya udah lagi. Ini lu tiup. Ya udah, ulang, Itu ulang. lu minum. Ya udah ulang. Dari ulang. mana ceritanya? Ya ulang itu tuh bawas. Tumpahan gua beneran. Beneran deh, gua tumpahin nah. Subscribe, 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 subscribe.